Toi haça dedde, añárar statement haça dedde un. Añárar lidar eilla horódde dun. Borma tin ol tuli energy loi dalali gorédde un. Aró ham goríbo né? Ítara ki gorédde? Tude dalali gorí foicá hamai fella. Dalal. Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Te añára beggún Arkanor muhábbote beggún edin matá gorom ói zagói de. Baáror dalal ólor hotá fúnile matá gorom ói zagói de kiyólla, Arkanor muhábbot asé de tolla. Óne ze? Toi ibá hono mastor Muhibullar boro no, añár boro no, ibá fura 40 lakor. Ibár lugu ibár honíkkare miras dár nái, 40 lak asé de. Óne ze? ARSPS or mazé tinnúa manúic accíl, uggúa mastor Muhibullah sáheb, ar uggúa vice chairman ibá to duiyán position accíl, ar uggúa Daktor Zubair secretary accíl. Ítara accíl de zomanar mazé elected no, selected no, zargáte chairman óilde. Mastor Muhibullah sáheb de tor moronor fore añárattú de tor Arkan lager, Arkan laile añárattú lidar ó lager kem. Hétolla buli añára elected de selected diyóre añára Daktor Zubairor muúntu di nizor ótonot zaibálla añára buzilam de. Óne de? Añára chairman banailam de, óne de? Hé, tóile buzó. Toi mastor óilde añárar holizar tukura Arkanor ibá hín. Hén uggúa maincóre híbar mora fotó beci bolla. Híbar mora fotó beci ore fotó loi tiya hamai bolla buli hodún bidecor mazé añárar hodún, añárar beci ore foicá hamai bolla hodún manúic asé. Ek lombor óilde Nokib. Fura Rohingyar hóbor. Óne de? Bidecor lidar añárar hono górot di félai faribo né? Hone faribo de? Añárar lidare añára ham gorí, añára Arkanot zai faijjum de. Óne? Cúndor. Mastor Muhibbullah añára muhábbot gorí, 92 zone añára 500 tiya, 500 tiya tulí, íbar añára turai gom de tolla. Community turai gom de yíanolla muhábbote añára honikkatte magi kúzi no gorí fatiya. Añára tiyala añára gozi de sulam mazé Mastor Muhibbullar fuaye ki hoiyé de? Añár bafe tuáñrar ham no goré. Kiyólla tuáñra añár bafolla fatiya goráite yián hoiyé re? Zodi añár bafolla fatiya goródde óile tuáñralla copyright channel dim. Óre, hoilde. Toi añára muhábbot to gozilam de, íba hon mastor fua Hesmotullah. Toi arekka dal, ma bola minar loiyóre video call di, Hesmotullah hoódde, añára honikka chairman no banai. Tuáñra chairman banaibar dorkar nai. Bidecor un. Añárattú chairman banaibar zorurot asé ki nai? Asé. Toi te hoódde, añár baf moronor fore zaga yián háli táibo. Yar honikka chairman ói no fare. Barik hotá. E fua walla buli, añí beci cúkuriya gorí, Mastor Muhibbullar fua Hesmotullah. Mala bafi giyé de tolla. Te zodi añárar hoito, añára kemot chairman banai, ítar mare rani chairman tiyar gorai ditam. Beci cúkuriya gorí, einla fua lage. Ar zodi híte zodi sóiye bafor zonom óiye de óile, Mastor Muhibbullah sóiyi zodi zonom ór hoile, ar to hon lage, ar lager. Óre to lager na? Lager. Ei fua aijja bafore mari félaiye de. Hítar fua sáat di, foto beci hát de. Gare baba gotte kiyólla? Há? Gare no lage. Kiyólla gare no lage? Óre to gare lager na? Ibá añárar leader hono faribo ni tará? Añárare kemor mazé ocanti gorí, kem fura di, ítar hodún manúic asé? Foicá di manúic tulí de. 20,000, 30,000 di ítar hodún manúic asé. Manúic úne, manúic ar hodún dóijje. Gura fuain dóri, din din kemor mazé añárar ocanti goille foicá hamaibálla, tará manúic tulí di gór fura dedde. Fottí hailló fura di aijjó fura óne? Fottí kemot gór fura dedde óne? Fura dile Añáralla bajet háibolla. Añárar loi zodi matár uottú bajet hái faredde óile, tará tar ham horar karone añí beci onurod gorir. Beggúne ham gorí hádde, meherbani gorí añára manar gorí toré order no di ARSOr fokkottí. Ibá mastor Muhibullah banail de. Aijja daktor Zubaire nizor zanore no bafiyóre yiáno tuli komiunitire goron dibolla ham goredde. Aijja tui hára dodde. Toi hára dodde, añárar estimate hára dodde un. Añárar lidar eilla horodde dun, Borma tinol tuli, ene dule dalali goredde dun. Aró ham goribo né? Itara ki goredde? Tode dalali gori foisa hamai bolla. Dalal okkol. Rifuji na foijja okkol. Onorattú gairot lage né? Añárar góre tará zaiyum né? Toi añárar ciyarmen daktor Zubaire añára 2022 or mazé banai do né? Alhamdulillah. Añí onorare beci cúkuriya gorir. Añár kanor zot buli añár dom bari óiye tar. Añár to hoilla furudde. Toi onora molla dua goriba. Añár ciyarmen olla dua goriba. Añár AC membar 92 zon asé de. Ere bútottu zodi hono uggwá manúic hotó no, ite dalal óite óite, ere ite dalal tuli de dalal óite óite. Ere fura furi asé lodi, ore de. Añára nizor koumor gairatolla, nizor górolla buli añára uthi de, zan de hono diyum, hókor sáte. Mastor Muhammad Amin moijje kemot, añára moijje, pai añára moijje. Alhamdulillah, assalamu alaikum.